Gua̱a̱rä kä Jimma University. Cä bi nhial kɛ ruac mi tɔt walɛ kä bɛ community dan bɛ luäk wä nhiam. Tëëkɛ ruac mi ci nɛy ca̱a̱t la kɔn kɛ gat kɔn ti kɔ̱ŋ kɛɛl la gat Gambɛl kiɛ gat Nuɛɛr ti kɔ̱ŋ. Tëëkɛ ruac mi ci nɛy wä thiam piny. Ca wee ɛŋu mi jɔc ɣöö mi cɛ jɔc ɣöö ca raan refer la ca nööŋ kä Jimma guɔ̱mɛni kä Jimma hospital la di̱i̱t. Bɛ jɔc ɣöö ci ram bi tek, ci ram bi tek ni ŋuan dɔ̱ŋ da̱a̱ ci niɛn kɛl bi yiëë ran yiɛn. Ɛn nɔmɔ kuël a lɛ ŋu kua lɛ thiec. Ɛn bɛ guɔ cɛ kotak ɛ jɛ ruɔ̱n ŋuandiɛn kä ɛn walɛ cɛ jɛny kä nyɔk bä. Lɛn ɛ wä duel wal kɛ wä duel wal kɛnɛ duel gɔ̱rda. Ɛ ji̱n ji̱ kal kɛl cɛ tekɛ ti ŋuan ti jɔc ɣöö ti cä nɛn. Duel wal ɛn di̱i̱t kɛnɛ kɔn ti la nööŋ tɔ̱nɔ. Mɛ nhiam ɛlɔ̱ŋ mɛ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ɛ la duel wal ɛn di̱i̱t ni ti lɛt thi̱n ɛn täämɛ kiɛ student. Lɛt kɛn practice senior doctor lɛt kɛn raar duel wal kiɛn te raar. La ben kɛn bikɛ bi rɔɔn ni rɔɔn la bi kɛn bi guil ni student ni kɛn la kɛ ta̱a̱ lɛt kɛ ta̱a̱ ku kɛn tekɛ practice kɛ. Nɔmɔ ni jɔc ɛ kɛl bä mi ku mi no̱o̱ŋ riɛk. Mɛ rɔwdɛ ala nɛ kɔn mi cɛ jɔc ca raan no̱o̱ŋ ca mal a latkɛ. Nyuth kɛn politic mi tɔt. Dɔ̱ŋ dee ran ben jiɛ wec ɛmɛni. Kä dee ran Gambɛl dee ti thi̱n la dee ben. Kɛn da̱ŋ rɔw dee mal dee kɔl ni ran wecdiɛn dee kɛn kɔl ni ran wecdiɛn. Ɛn mi nyuth di nyuth ɛ dääk mi tɔt mi te thi̱n mi cuan nɛn ɛn ŋuɔmɛn. Ɛ nyɔk mɛ la riɛk ɛlɔ̱ŋ. Mɛ nɛŋ na mi cɛ jɔɔc yo ca raan jak kɛ kui̱ riɛm. Kɛ time ɛmɛni ala riɛm cɛ bath. Ci di̱t ni bath la mi ca raan jak kä Gambɛl ɣöö ca ji̱ jak kɛ kui̱ riɛm ɣöö te i̱ ŋak tëëkɛ dak riɛm. Mi ca nööŋ guɔmɛ yɔ la ben a jɔɔc ɛ lɛ kɛ riɛm lɛ kɛn ben a pɛn kɛn ji̱ ji̱n. Ci kɛn mal a thok. Tëë cäŋ kɛl tëëkɛ cieŋ mi ruet mi nya liɛc. Mi cɛ thiak ɣöö dee a dap ba tëëkɛ dak riɛm. Kun a lɔ wä la dee na wä thiec. La dee wä jiök ŋuan riɛm. Ci ciek ɛmɔni ci yiëëdɛ wä jiɛn. A ti ji̱ ti̱ti̱ni nyuuth i̱ di̱t i̱ tëëkɛ dääk mi te thi̱n. Ku kɛl te thi̱n wänɛ. Mi cɛ jɔɔc ɣöö ci ben kä Jimɛ. Cieŋ gua̱a̱r lɛl jɛ ɣɔn kɛ ɣöö mi ti cikɛ ŋɔak kiɛ ti duɔ̱r thi̱n wer kɛ raar. Wer duel wal mi te raar kiɛ mi cɔal i̱ wä da̱a̱ wä li̱i̱ ba ji̱ la̱th thi̱n bi yuɔr yio̱o̱k piny. Duel wal di̱i̱t tɛmɛ duel wal Jimɛ mi wal ci jɛn ta̱a̱ yɛ wal. Cɛ rɔɔdɛ gɛr. Cɛ rɔɔdɛ gɛr gu. Ɣöö go̱o̱rɛ yɛ ɣöö bi raan ɛ yi̱k ɣɔn kɛ ɣöö bɛ jak kä nɛy ti kɔ̱ŋ kä dɔ̱ŋ ram kɛnɛ liŋ bi ciɛɛr kä jɛ kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä jek. Nɛmɛni ɛŋu bumbum kiɛ mi jɔɔc ɣöö riɔ̱ɔ̱r kɔn ɛn wec ɛmɛni kä Jimɛ. Nyɔk bä tëë tha̱a̱ŋ guänh mi ca ilɛ tua̱c kä alga kä ci raandiɛn cɛ ben. La tëë thi̱n ɣöö ba i̱ tuk wiɛl gakä ba raandiɛn ba la̱t. Bikɛ raandiɛn mɔni mi pay ben ɔni bi kɛn la̱t. Nɔmbɔ a mi te thi̱n nyuth ɣöö te dääk thi̱n te kä na tëëkɛ dääk. Ɛn ti ŋuan cä kɛ guic ɛlɔ̱ŋ kä kɛ kɛn ji̱ Jimɛ kiɛ Jimɛ hospital. Jɛn ɣöö ɛ nyɔk bä la nɛy ti la jakä kɛ tet yuɛn. Gari cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Cuc kɛn kɛ kui̱ thok kä cuc kɛn kɛ mi dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ cam. Kuay lar la kɛn a bi la yuɔr ran ji̱ thɛr biɛl baŋ guämi la ca yuɔr thi̱n. I̱ tëëkɛ gua̱a̱ bɛ wä jɛc mi cikɛ ben guɔ ɛ cuc ji̱ di̱t ki̱n nɛn duel wal. Kɛn la kɛn a tɔ̱c la tɔ̱c kɛn kä ceramic baŋ mi yɔ yo tɔ̱c kɛn kä ceramic. A la wä thilɛ bienä ti kum kɛ kɛ. So mi ji̱n bär mi ji̱ ram bi dɔ̱ŋ bi message mɔ jek. Ni ti la bi kɛ tet kɛm mi a la jɔc ɣöö kɛ la bi kɛ translator mɔ guɔ. Kiɛ Kɛ la bi kɛ luc thuɔ̱k. A raan la rɔ la moc kɛ gatdɛ mi tɔt. Mi dɔ̱ŋ bi luɔc thuɔ̱k. Kɛ mi cɛ jɔɔc ɣöö ci dɔktɔr cɛ ben ti mi latdɛ. Kɛ kui̱ kä cäŋ thiecɛ ni wäl, cäŋ thiecɛ ni juey. Lɛ kɛnɛ la bɛ jɛ kɛɛl ɔ. Bɛ jɛ kɛɛl ɔ. Nyɔk bɔ tha̱a̱ŋ guäthni ci yio̱o̱kiɛn ci kɛn bi koc a lɛl dɔ̱ŋ dee ka moc kɛ yio̱o̱k kɛ cäŋ. But bi yio̱o̱kiɛn dɔ̱ŋ almost dɔ̱ŋ dee lɔ te wi̱c tekɛ juɔk. Kun al te piny baaŋ nɔ la thɛm cäŋ. Tɔ̱tɔ̱ni kɛ rik ti ŋuan ti jɔɔcɛ ɣöö di̱t ku nɛ kɔn nyuth kɛn kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ, especially kɛn kɔn la nɛy ti la ji̱ Gambɛl, particularly nɛy ti la Nuäärä. So kɛn kɔn la ben a cuc ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɣöö ji̱n mi ci jek ɛ message mɛnɛ mi tëëkɛ watdu mi te thi̱n lätni jɛ kiɛ bi share kä jɛ. Ɛn ɣöö mi cɛ jɔɔc ɣöö wi̱i̱ kä ji̱mɛ wër la a wän ji̱ raar. Ba ji̱ wä la raar kiɛ garɛ dee kɔn la rɛ̈t gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ cäŋ lɛ la dup cäŋ lɛ la rɛy dɔ bup mi. Dee jɔɔc ɣöö di lɔ la thi̱n. Thaa jɛn message tɔɔt mɛni mɛ dɔ̱ŋ dee yɛn liŋ yɛ mɔ kä cɛ kui̱. Ku jɔɔc ɣöö mi dee tëŋni rolan kiɛ dee community dan dee tëk. Nyɔk ciɛn kä ruaadɛ bia liɛŋɛ bɛ tek gaat kɔn ti ŋuan ti bi jɔwdiɛn bi kɛn thopä kɛ jɛn kui̱ kɛ nɛmɛni. Dee lar ɣöö wiakɛ wä nhiam. Mi tëëkɛ mi dee raan thiec bia go̱r bi raan i̱ yɔ̱t ikä dee rep kɛ information mi dɔ̱ŋ tim kɛl mi ka̱n ma thi̱n ŋuɔ. Dee cuɔp lɛr kɛ information dee lar ɣöö ɛn gatdun mi gɔ̱r kä ji̱mɛ cɔal a Wä Ret Pal ci lɔcdɛ tɛth. Bia te mal.